Yuli Abdul Gani. Okay, Abdul Gani bee n be Abdul Gani a mali paɣa? Eh, m mala. Ku chɛ mic ŋɔ ni zaŋ kpa. Okay, a mali paɣa? Eh, m mala. Paɣaba ala? Paɣa yino ka n na bala. So paɣa yino n wana paɣa n yɛla ti Dagbaŋ ŋɔ paɣaba ni nyɔŋ polo paɣaba bee ya ni a pii paɣa ŋun ka yɛn pii? Ni pii n wana paɣa. Ka a daliri nyɛ dini? Eh, di ŋmanila ti mini ba ti kaya ni taada maa ni nyɛ yim maa so we are very very compatible. Eh, ti mini ba tooi mali ʒinahagu gari nyɔŋ polo nim maa. Ma nyɔŋ polo nim ŋɔ gba a ni tooi kpuɣi ba na ka so ti bɔri a kali gari ŋun maŋmaŋ kali gba. Ka o ti bi bɔra, din ti yɛn ʒiya daɣu maa o bi bɔra. So Ma a yi baŋla nira ka naan booi maa. A yi baŋla nira ka naan booi so. Eh, so probability maa din din ku ʒiya ni probability ka o ti bi bɔra so laa ka tini ku ʒiya so o bɔra bee o bɔra ŋɔ ka a di kpaŋ a yɛ nira di ku nyɛ kam is a is a you been through with it.